Buenas tardes, profesora. Buenas tardes, compañeros. El día de hoy voy a hacer la auscultación con mi paciente de 42 años. Pero, ¿qué es la auscultación? La auscultación es el procedimiento que se da en el paciente, una revisión junto con el estetoscopio, donde escucharemos los ruidos de los pulmones, con la respiración y cuando emita el número 33, la palabra 33. En esta ocasión estaremos haciendo la auscultación en la parte de la caja torácica posterior. Como podemos observar, la paciente al estar en esta posición no podemos realizar la auscultación como debería ser porque la escápula no nos permitiría hacer una adecuada auscultación. Para ello necesitamos que nuestro paciente ponga sus manos en sus hombros. Mami, pon tus... el lado opuesto, cosa que la escápula se mueve más para el costado y podamos hacerle una mejor auscultación. Antes de realizar la auscultación, le decimos a nuestra paciente que respire por la boca profundamente y como podemos observar, le puse unos puntos donde va a ser nuestro centro de auscultación. Estos primeros puntos de arriba es en el nivel de los ápices y estos dos puntos es el nivel interescapular vertebrales. Estos dos puntos de acá son las bases y luego acá encontramos otros 3 puntos para el lado izquierdo y derecho. Entonces empezamos haciendo la auscultación desde el nivel de los ápices. Por favor, respire. En la caja torácica anterior le diremos al paciente que diga 33 para la auscultación y observaremos si se escuchan ruidos salivantes o ruidos roncos. Encontraremos la auscultación cardíaca y la auscultación pulmonar, por lo que en la parte izquierda se encuentra el corazón. Y le colocamos unos puntos en la parte infraclavicular, que es porque se encuentra debajo de la clavícula, por ambos lados, en la región infraclavicular y también auscultaremos en la región mamaria. Entonces le decimos a nuestro paciente que diga el número 33 y respire por la boca. Respire por la boca, por favor. Ahora estamos haciendo la auscultación infraclavicular y ahora por debajo de la región mamaria. Por favor, diga 33. 33, 33, 33, 33. Hasta ahora no encontramos ninguna sibilancia, ningún ruido roncos. Tiene murmullo vesicular normal. Ya. Antes de culminar con esta auscultación, al paciente se le realiza el examen físico, que consta de 4 puntos, que es la inspección, la palpación, la percusión y lo que acabamos de realizar, que es la auscultación. En la inspección vemos cómo es la forma del tórax, tanto anterior y tanto posterior. Vemos que no tenga ninguna deformidad, que la parte de acá no presente algún hundimiento, nada. En la parte de la palpación veremos la verificación de los puntos
dolorosos. Por ejemplo, en la parte debajo de la clavícula, la infraclavicular, la región infraclavicular, esperemos que no tenga dolor, así, al igual en la parte posterior del tórax. Luego la percusión se la está realizando así, de a toques, pero con la punta del dedo, para tener una mejor respuesta y también que es la forma adecuada de cómo hacer la percusión. Y por último, la auscultación.